Thank Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada Bapak Lurah setempat, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Mandor, Bapak Hansip yang kami hormati. Yang terhormat para alimul ulama setempat yang kami hormati. Kami serombongan dari grup Lenong Cahaya Ria Mustika yang di bawah pimpinan Bapak Wandi dan Ibu Ria, yang diwakili bersama Bang Arif, ditanggung jawabi bersama Bos Danu Tenda, di bawah asuhan Bapak Mandor Repi, di bawah asuhan Bapak Anda, Bapak Sein. Yang mana lenong kami beralamat Jalan Kebon Lok, Rawarotan, Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Untuk season pertama, marilah kita dengarkan. Iya, low. Marilah kita dengarkan lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu, dari lenongnya Cahaya Ria Mustika dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Lagu versi Selamat Datang ini terbingkis buat Bapak Mandor Marsan. Selamat mendengarkan. Barang mentah dibilang mateng. kasih, selamat datang telah berlalu. Dari lenongnya Cahaya Ria Mustika yang dipimpin langsung oleh Bapak Wandi dan Ibu Ria. Terbingki selalu buat Baeksta Tenda, buat Amel Tenda, WDA Tenda, NS Sound System. Terbingki selalu kru Andi Bewok, iya ada. Terbingkis, iya. Buat Bapak Mandor Murjan, Bapak Nurdin Anen, iya. Bapak Haji Masir, Bos Tile, iya, Bos Budi, terbingkis buat Bang Ubay, iya, dan Bang Rohim. Terbingkis selalu buat PKLB Bersatu, iya, yang sudah support acara, iya. Terbingkis buat warga Kampung Babakan Asem, iya. Tukang tabuh kalau rokoknya cukup, makannya cukup, ngopinya cukup, semangat kerjanya. Iya. Masih lagu-lagu khas Betawi, Betawi tempo dulu. Dari lenongnya Cahaya Ria Mustika, didukung penuh oleh salam hormat buat Silviah Nada, iya, masih didukung penuh juga buat warga setempat, buat para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis duitnya kumpul, ya, buat para pengguna jalan harap berhati-hati lihat kiri kanan. Masih lagu-lagu gambang kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. Kita berangkatin dengan sebuah lagu Centeh Manis Dimakan Manis. Lagu Centeh Manis ini terbingkis buat Bapak Mandor Repi. Selamat mendengarkan. Ya, masih buat Bapak Mandor Murjan, Bapak Mandor Mursan. Biru-biru bukannya kain, ya jiwa manis bukannya kain. Marsan yang punya wilayah, sayang, sayang Bang Kona. Sakit rindu bukannya main, aduh sayang. Kalau sakit rindu bukannya main, jantunglah hati, aduh sayang, ada di mana? Epi. Satu dua si kuda lari. Satu dua si kuda lari. Selamat datang buat Bapak KL Saputra. Kuda yang pulang. Bang Jangkung. Bang Jangkung. Sayang, sayang Bang Jangkung. Masuk Jangkung. Satulah dua, gampang dicari. Aduh Selamat datang buat Bapak sayang. KL Saputra. Bang Mata. Satulah dua, gampang dicari. Jiwa manis tidaklah sama. Aduh sayang, Bang Mata seorang cinta manis. Ini lagunya yang hitam manis. Mana orangnya? Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta teman tercinta. Masih buat Bapak Mandor Mursan. Laju, laju, perahu laju. Selamat datang buat Bapak KL Saputra. Jiwa manis, perahu laju. Buat Bang Jangkung. Laju sampai ke Surabaya. Buat Bapak Mandor Mursan. Sayang, sayang Pak Mandor Mursan. Lupa kain ku dengan baju. Aduh Bapak Mandor Mursan. Lupalah kain ku dengan baju. Jangan dilupa, aduh sayang kepada saya. Cente manis, ini lagunya. Kalau yang hitam manis, siapa namanya? Centeh manis dimakan manis telah berlalu. Lagu Cinta Manis tadi terbingkis buat Bapak KL Saputra. Iya, yang punya Lenong Putri Benteng Betawi. Iya. Tadi ada titipan Bang, katanya puterin lagu Setambul Langkuan buat Bapak RT Isap. Ada orangnya. Iya. Terbingkis selalu buat Bapak Haji Masir selaku penasehat, didukung penuh oleh Silvia Nada. Iya. Iya. Jadi ini RT Isap Setambul Langkuan. Yuk masih lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Terbingkis buat Lurah Icing. Didengarkan dengan sebuah lagu Setambul Langkuan. Lagu Setambul Langkuan ini terbingkis buat Bapak RT Isap. Selamat mendengarkan. Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya, yang saya cari baik hatinya. Rambut panjang saya sisiri, kalau ambil senapan tembak buaya. RT Isap. Abang bujang memang saya pikirin. Buat Bapak RT Isap, abang bujang saya pikirin. Sampailah kapan Pak RT Isap di tangan saya. Riam-riam si Bangkayulu. Bapak RT Isap. Mana dia? Jambu hijau jatuh di tanah, diam-diam memang Pak RT Isap sabarin dulu. Mana dia Bapak RT Isap? Mana? Ada kali gocengan lecek mah. Gugur bunga karena layu Pak RT Isap. Kalau gugurnya cinta, aduh Bapak RT Isap Alah. karena cemburu. Ai Wergina roti dalam tetangga. Kalau dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang, setengah hati si buat apa? Ai, satu dua si kuda lari. Dinala sama kuda yang belah. Bang Jangkung. Satulah dua gampang dicari. Mana Bang Jangkung? Bang Marta buat rombongan pekayon. Satu dua gampang dicari. Cari-cari saya. Alah. Tidaklah sama abang seorang. Kue bolu kue rengginang. Bapak RT Isa, mana dia yang punya lagu? Roti-roti dalam tetapan. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang, setengah hati dibuat apa? Hai, Tanjung Burung Kampung Melayu. Lekat jahit berenggi. Ibarat burung di cabang kayu. Ibarat burung di cabang kayu. Kalau mau diikat terlalu tinggi. Masih buat Bos Mur, Bapak RT Isa. Hey, paku tiang, paku tembaga. Kalau paku tenggelam dalam perahu. Waktulah siang memang bisa dijaga. Waktu siang bisa dijaga PRT Nasir. Waktulah malam tiada yang tahu. Buat Bapak RT Nasir, RT Isa. Terang bulan terang di Bandung. Pasang pelita di pinggir kali. Kalau putuslah benang memang gampang disambung. Putus benang gampang disambung. Putuslah cinta kemana cari. Buat Bapak RT Isa, Bapak RT Nasir. Hey, mana kulon yang mana wetan. Kalau ada kali, ada jembatan. Kalau tahu jodoh memang si tahu bukan. Tahu jodoh si tahu bukan. Kenapa sering Stambul Langkuan telah berlalu. Iya, masih lagu-lagu gambang kromong khas Betawi-Betawi tempo dulu dari lenongnya Cahaya Ria Mustika. Iya, banyak ini dukungan mah Bang. Iya. Semoga warga Babakan Asem terhibur selalu dengan adanya lenong Cahaya Ria. Lagu terakhir katanya instruksi dari pimpinan dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Lagu Jali-Jali Bunga Siantan ini terbingkis buat Bapak Paul. Iya, selamat mendengarkan. Isap. Sayang jiwa di saya tidaklah sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari. Bang Marta, buat rombongan Pekayo. Padi lulu si padi maya, Bang Jangkung sayang di sayang, padilah cerai tangkai ladanya, Bang Jangkung. Ya sedang diturut Bang Jangkung, sedang disayang-sayang, sedang diturut, sedang disayang. Ya bercerai muda Bang Jangkung, apa rasanya? Bang Jangkung yang punya kawasan Lumpang. Jalilah jali, ini lagunya saya. Jali jali. Selatan. Tanjung Burung Abang Jangkung Kampung Melayu. Ya, selamat datang buat Bapak KL Saputra. Sayang sayang Bang Pepe, kain pelikan dari Perenggi. Ibarat burung di cabang kayu sayang, ibarat burung di cabang kayu. Saya mupika terlalu tinggi. Kalau Jalila Jali, ini lagunya sayang. Jali Jali ini lagunya. Saya menyanyi sama tawannya. Gue bolu, gue rengginang. Sayang disayang, roti lah roti, jalan tetap bajakku. Gue bolu, gue rengginang. Buat Bang Kelung. Sayang disayang, roti lah roti, dalam tetap Bang Jangkung. Darilah dulu sudah dibilang sayang, dari dulu sudah dibilang, ya setengah hati si buat apa? Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali jali, ini lagunya yang matanya jeli, ada orangnya. Jali Jali Bunga Siantan menutup akhir dari lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. Jangan kemana-mana, masih dilanjut dengan irama-irama dut masa kini dari lenongnya Cahaya Ria Mustika. Selamat mendengarkan. Ci.